Berbagai kreasi wan kreativitas mulai dari permainan drum band, tarian daerah, menyanyi lagu-lagu nasional, ditampilkan dalam gelaran karya seni anak hingga penampilan kreasi pengolahan puding, pengolahan bingkai foto, wan lainnya. Serta diikuti seluruh peserta didik TK PAUD Pembina Inti Banjarmasin, baisukan Rabu 15 Februari 2023. Kegiatan sebagai upaya penerapan proyek penguatan profil pelajar Pancasila sehingga akan tergali bakat-bakat kakanakan dalam berkreativitas. Berbagai kreasi wan kreativitas mulai dari permainan drum band, tarian daerah, menyanyi lagu-lagu nasional ditampilkan dalam gelaran karya seni anak, hingga penampilan kreasi pengolahan puding, pengolahan bingkai foto wan lainnya nang diikuti seluruh peserta didik TK PAUD Pembina Inti Banjarmasin baisukan Rabu 15 Februari 2023. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi wayah takoni Prima TV usai membuka kegiatan menyatakan sangat mengapresiasi kegiatan pentas seni anak ini karena TK Pembina Inti Banjarmasin nang merupakan salah satu sekolah penggerak tingkat satu nang telah menerapkan implementasi kurikulum merdeka. Menurut Nuryadi, kegiatan pentas seni anak ini sebagai upaya penerapan proyek penguatan profil pelajar Pancasila sehingga akan tergali bakat-bakat kekanakan dalam berkreativitas. Sendiri, Pak. Ya, ini adalah TK Pembina Banjarmasin Tengah, salah satu daripada apa, TK penggerak Kota Banjarmasin tingkatan pertama. Jadi kami sangat mengapresiasi kegiatan-kegiatan ini. Nah, mereka sudah mempresentasikan ya, anak-anak mereka dari sini, dari karya ilmiah yang sudah dilakukan oleh TK. Jadi tidak ada, ini adalah salah satu juga barometer Kota Banjarmasin dalam menampilkan pembelajaran profil Pancasila. Nah, jadi inilah hasil yang sudah didapat oleh mereka selama dari angkatan pertama, masa pandemi, tidak masa pandemi, mereka tetap melaksanakan kegiatan-kegiatan ini. Nah, ini sudah beberapa kali mereka melaksanakan gelar seni, kemarin juga dilaksanakan angkatan pertama, ini juga angkatan kedua di tahun 2022 dan 2003 ini, sehingga inilah hasil karya anak bangsa yang diharapkan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan yang sekarang ini sebagai sekolah penggerak. Kepala TK Negeri Pembina Inti Banjarmasin, Nisfaidah, memadahakan ada sekitar 173 peserta didik nang terbagi menjadi 10 kelompok, nang masing-masing kelompok menampilkan kreativitas wan kreasi dalam pentas seni anak ini. Nisfaidah memadahakan sekitar 2 tahun menjadi sekolah penggerak wan telah menerapkan implementasi kurikulum merdeka, guru-guru pengajarnya kada hanya fokus pada pembelajaran secara materi, namun peningkatan kreativitas peserta didik pun dikembangkan sesuai dengan bidang atau keahlian nang mereka miliki. Jadi kemarin kan tahun, sudah 1 tahun setengah nih kita sebagai sekolah penggerak. Dan alhamdulillah kita sudah bisa mengimplementasikan kurikulum merdeka. Dan ini kami ini sesuatu ya, kurikulum merdeka ini benar-benar sesuai dengan apa yang kita harapkan selama ini dalam pembelajaran PAUD. Karena memang dalam kurikulum merdeka ini terlihat sekali bagaimana kita memberikan pembelajaran itu yang terdiferensiasi bagi anak itu dan berpusatnya kepada anak. Jadi sudah mengurangi bagaimana intervensi guru gitu. Jadi di sini dalam hal ini guru itu memfasilitasi, lebih banyak memfasilitasi saja. Oke, ini kan sudah masuk dalam IKM juga berarti, Bu lah. Iya, betul. Nah, mungkin untuk dalam sistem pembelajaran IKM ini, untuk peserta didik, untuk kreativitasnya lebih keluar kah, Bu, di sini, Bu? Betul sekali, jelas, dan ini juga memberikan kesempatan kepada guru-guru yang kami rasakan sudah sekitar 1 tahun setengah ini sudah ya. Ini kan tahun kedua kita sebagai PSP angkatan pertama ya. Merasakan sekali bagaimana pembelajaran itu menjadi sangat menyenangkan karena kan kita pembelajarannya berpusat kepada anak dan berdasarkan passionnya guru. Jadi di kelas itu guru itu beda-beda proyek yang mereka kembangkan sesuai dengan minat anak di kelas mereka dan sesuai juga dengan kemampuan guru itu sendiri. Nah, kita kan sini banyak ya guru-guru itu, ada yang sukanya lebih banyak di seni. Jadi mereka benar-benar menikmati gitu karena memang sesuai dengan passion mereka. Sementara itu, dalam upaya penerapan implementasi kurikulum merdeka secara serentak pada tahun 2024 mendatang, maka seberataan satuan pendidikan, khususnya tingkat TK PAUD negeri di Banjarmasin, mulai menerapkan program implementasi kurikulum merdeka di tahun 2023 ini.